يا معشر المسلمين وسكرة المؤمنين رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أمسك والإمام يخطب فقل أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا لعلكم ترحمون. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم قوم الإسلام من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وسلم على محمد واحببنا منك بالخير ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وحدانا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. فقال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ma'asyiral hadirin, jamaah salat Jumat yang senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, di siang hari yang penuh dengan keberkahan ini, marilah kita senantiasa untuk selalu meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan takwa yang sesungguh-sungguhnya, menjalankan segala perintah dari apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi segala apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak lupa pula kita sempurnakan dengan sunnah-sunnah Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah apabila itu kita jalani semuanya, kita akan diberikan kebahagiaan dunia wal akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, salah satu nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nikmat berupa waktu-waktu kebaikan. Di dalamnya hamba-hamba Allah yang saleh akan berlomba-lomba memanfaatkan kesempatan seperti ini untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, mencari ridhonya dan beribadah dengan sebaik-baiknya. Al-Imam Tabrani meriwayatkan sebuah hadis dari Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, "Inni rabbikum fi ayyami dahrikum nafahat fata'arradu lah la'allahu an yusibakum nafhatun minha fala yash'uruna ba'daha abada." Sesungguhnya bagi Tuhan kalian di hari-hari sepanjang tahun kalian ada nafahat, ada tiupan, maka mendekatlah kepadanya, mendekatlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Boleh jadi tiupan itu akan mengenaimu sehingga kalian tidak akan pernah celaka selamanya. Sebagian nafahat atau tiupan dari Allah Subhanahu wa taala itu tengah menyapa hari-hari kita belakangan ini hingga beberapa pekan ke depan, yaitu tiupan kebaikan di dalam bulan Sya'ban, bulan yang terletak di antara bulan Rajab dan bulan Ramadan. Ini digunakan oleh Nabi Muhammad SAW sebagai momentum untuk meningkatkan ibadah baik secara kuantitas maupun secara kualitas. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, disebutkan dalam beberapa hadis tentang keutamaan bulan Sya'ban. Yang pertama dari Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, beliau mengatakan, "Lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yasumu syahran aktsara min Sya'ban fa innahu kana yasumu Sya'ban kullahu." Belum pernah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berpuasa satu bulan yang lebih banyak daripada bulan Sya'ban. Terkadang hampir beliau berpuasa Sya'ban sebulan penuh. Kemudian yang kedua dari Ummu Salamah radhiyallahu anha, beliau berkata, "Ma ra'aitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yasumu syahraini mutatabi'aini illa Sya'bana wa Ramadana." Saya belum pernah melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berpuasa 2 bulan berturut-turut selain di bulan Sya'ban dan bulan Ramadan. Mari kita belajar mengapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teladan indah bagi kita semuanya ini menggandakan semangat dalam beribadah di bulan Sya'ban seperti sekarang. Setidaknya ada 2 alasan yang bisa kita petik. Ma'asyiral hadirin, alasan yang pertama,
yaitu bulan Sya'ban, banyak dipandang sebelah mata dan banyak pula orang yang melalaikannya. Oleh karena itu, Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan contoh kepada kita agar kita tidak melupakannya. Dengan beliau menghidupkan hari-hari di dalamnya dengan ibadah. Selain itu, beliau sallallahu alaihi wasallam ingin menunjukkan kepada umat keutamaan beribadah di saat sebagian manusia berada di dalam kelalaiannya. Secara umum, kita sangat memperhatikan bulan Rajab, yang dimana itu adalah bulannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika bulan tersebut sudah lewat dan memasuki bulan Sya'ban, kita menganggap tidak mendapatkan lagi kesempatan yang istimewa sehingga melalaikan ibadahnya karena bosan atau mungkin putus asa. Inilah yang diingatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar kita tidak terlena atau kendor semangatnya dalam menyambut bulan Sya'ban yang mulia ini. Karena bulan ini tidak kalah istimewanya dengan bulan-bulan sebelumnya. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Alasan yang kedua, di bulan Sya'ban adalah bulan diangkatnya amal perbuatan, sehingga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingin amal-amal yang dilaporkan kepada Allah itu adalah amal-amal kebaikan, bukan sebaliknya amal-amal buruk. Dari Usamah bin Zaid, beliau bertanya, wahai Rasulullah, saya belum pernah melihat Allah berpuasa dalam satu bulan sebagaimana Anda berpuasa di bulan Sya'ban ini. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, ini adalah bulan yang sering dilalaikan banyak orang. Bulan antara Rajab dan Ramadan. Ini adalah bulan di mana amal-amal diangkat menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan saya ingin ketika amal saya diangkat, saya dalam kondisi sedang berpuasa. Pada bulan itu seluruh amal manusia disalib, masyaallah hadirin. Amal yang tulus ikhlas mencari ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebaliknya, amal yang tidak tulus, yang tidak ikhlas, maka akan dikembalikan kepada pemiliknya. Bagi yang amalnya diterima, maka dia akan terbebas dari rasa bosan dan rasa jenuh, sehingga akan selalu mengerjakan amal salehnya dengan ikhlas. Kebahagiaan akhirat menunggunya karena amal perbuatannya di dunia tidak sia-sia. Bagi yang amal perbuatannya ditolak dan dikembalikan, maka amal-amal mereka hanyalah menghiasi mata mereka di dunia. Mereka mengira amal yang telah dilakukan akan menyelamatkan mereka dari siksa akhirat. Mereka juga mengira kalau amalnya akan mendapat pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal dugaan mereka tidak sesuai dengan kenyataan yang diterimanya. Riwayat di atas memberi isyarat bahwa Nabi Muhammad SAW menggunakan waktunya semaksimal mungkin dan juga tenaganya sekuat mungkin untuk beribadah di bulan Sya'ban. Berpuasa bagi Nabi Muhammad SAW merupakan rutinitas ibadah harian yang selalu menghiasi hidupnya. Bahkan ketika keluarganya tidak mempunyai persediaan makanan, beliau meneruskan puasa sampai datang waktu maghrib selanjutnya. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Demikianlah semangat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mengisi masa kehidupannya dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal dosa-dosa beliau yang lalu dan yang akan datang telah diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu pula dengan semangat para sahabat-sahabat yang jika diserukan kepada kebaikan, mereka berlomba-lomba dalam mengerjakannya. Seakan ayat ini berikut ini ditunjukkan khusus kepada mereka. وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Dan bersegeralah kamu mencari ampunan dari Tuhanmu serta mendapatkan surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Mari bersama kita mengisi hari-hari dalam kehidupan ini, khususnya di bulan Sya'ban seperti ini,
yang dilakukan oleh Nabi besar Muhammad SAW bisa kita contoh, bisa kita kerjakan agar kita menghadapi bulan Ramadan dengan penuh siap dan beribadah kepada Allah dan khusyuk dan ikhlas. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu fiikum. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إكراما بمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. فقال الله تعالى في كتابه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والصحابة أجمعين والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا إسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة